Halo guys, kita lagi syuting video klip. Enak. Nantikan saja videonya, guys. Guys.